Meŋ niŋ be Adama faasaa kaŋ bii, itelu ye a loŋ ne ko, janniŋ i be patiyoo faasaa la, bankoo faasaa. Patiyoo ka faa le, bari bankoo buka faa de. Bawo bankoo ka tu jee le fo janniŋ illaa yawmi diini. Ko bankoo dadaa, n diŋolu niŋ n maamariŋolu ye, wo be tu la le fo janniŋ Ala be a la kiitoo ke la waatoo meŋ na ka bankoo kiitaa. Bari wo be tara la keeriŋ ne. Woto bankoo le importanta patiyoo ti. PPP niŋ a la kibiroo muumee bee, NCP niŋ i la kibiroo muumee bee, i le ye muŋ ne tu jee Gambia? Aniŋ i keebaaroo. I ye wolu le tu Gambia kono. Bari i toolu, a te dubeŋ na de. Bari i semboo ɲiŋ meŋ be i la nuŋ a le. Wo le ye a tinna bankoo le importanta bee ti. Nte hani niŋ a ye a tara président koteŋ ne naata, meŋ maŋ ke Adama ti, niŋ ŋa a je a ye siloo bula rek, niŋ a ye a tara n be a support kaŋ ne, n be bo la a nooma le. Woto bee ye a loŋ ne ko Gambia be temboo meŋ to. Adama, mansa ka meŋ fo teŋ ka a fo, ahaa, a la kafoo moolu. A la kafoo moolu maŋ important koteke. Bankoo le faŋo tiɲaata silaŋ, niŋ i ye a meŋ a la patiyoo be beteyaa la, a la bankoo faŋo meŋ a be a mara kaŋ, wo le tiɲaata. Wo le tiɲaata fereŋ a bulu. Bii n be daameŋ na, n be kasambaraŋo le kono, bii sulu juyee le mu saama jata jee. Woto NPP, NPP, Gambia diŋ kende wo kende be jee, n maŋ a diŋ kuruŋolu fo de, Gambia diŋ kuruŋolu fo de. Bari moo wo moo niŋ i keta Gambia diŋ kendoo ti, i ye i faŋ suutee ka a fo tooɲaa tooɲaa n na bankoo maŋ tara taakuu kaŋ. It's the time now i ye bo Adama Barrow nooma, because a tiɲaata le, a te dadaa noo la koteke. Ala baraka, kiijeeroo lom. Because waati le be naa sii la, niŋ wo siita, no excuse for anyone. Ala baraka. Kiijeeroo lom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lamin Khan Fans Club, ŋa ali kontoŋ. Ŋa ali ziyaare kotenke once again. N buloo be mutariŋ baake, bari n be ali lamoyi kaŋ, ali la kaccaa ɲiŋ be kummaayaariŋ baake. Ka ali bee tentu, ka ali bee jayi. Alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo be Ala ye. Kara, i niŋ baarandoo ma, i be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Mansa Sumare ɲolu, wolu le ye Adama Barrow loŋ ntelu doolu ti, ka ntelu nene maŋ a je. Nte ŋa a nataaloo doroŋ ne je coalition la waatoo. N nene maŋ a la kumoo meŋ UDP kono. Biriŋ coalition loota, wo tumoo le nte ŋa Adama Barrow faŋo je. Baawo wo tumoo biriŋ i ko Adama, ntelu bee ye a miira musoo le ti. Wo tumoo faŋo a be duuriŋ ntelu bulu baake. Wo waatoo ntelu ko le Yaya Jammeh, fo a si bo bankoo ɲiŋ kaŋ doroŋ, niŋ wo naa, n ko fo a si ke de. Haa, kaatuŋ ntelu doolu taata le fo ŋa a miira ko karte fayoo te Yaya Jammeh bondi noo la. Bari bankoo diŋolu sacrifice ta, i ye i niyo laa, i laata ɲoo kaŋ bankoo ye, puru bankoo ye kana. Bankoo la kanoo, mansa ɲolu le ye President Barrow loŋ. I ye a loŋ ntelu doolu be fali dampoolu to, ntelu nene maŋ hani a too faŋo meŋ hani basi. Fo coalition ye a yitandi n na waatoo miŋ na, wo tumoo le nte naata a je ka a fo yaari yaari ɲiŋ mu kee le ti, Adama le mu a too ti. Fo luŋ meŋ na ŋa a meet State House. Bari ŋa a meet State House, n niŋ a be siiriŋ ne de. Seedoolu be n na de. Wo seedoolu hani m maŋ i too fo, niŋ i ye n kumakaŋo meŋ, i be a fo la le tooɲaa la. Kijera be meŋ fo kaŋ tooɲaa le mu. N ko a ye n na supportoo a maŋ ke n ti kodi kaŋ de. Puru i be kodi le dii la nte la. N maŋ kodi soto bari n wasata le. Nte maŋ ke naafulu tii, n maŋ feŋ soto, n foota. Nte le faŋo foota hani feŋo bee. Bari foroyaa, n maŋ foo wo la. Wo foroyaa, moo ko, Ala ka naafuloo dii i la, bari foroyaa, i faŋo le ka wo dii i faŋo la. Wo mu Ala la taamanseeroo le ti meŋ a ye a ke i jaatoo kono, i ɲanta soŋ na wo le la. Wo foroyaa ɲiŋ a be liimaaniyaa le bulu. Wo liimaaniyaa, Wo mu Ala taa le ti, a ka a laɲiniŋ meŋ ye meŋ diyaata a ye. Bari ŋa Ala tentu baake, a ye foroyaa taa, a ye a dii n na. A ye liimaaniyaa taa, a ye a dii n na. Adama Barrow be siiriŋ, n na ɲaakuloo be looriŋ ɲoo ɲaakuloo. Baa te n niŋ a teema, feŋ te n niŋ a teema, fankaasi te n niŋ a teema, ŋa meŋ fo a ye, n ko a ye ko foloo foloo bankoo la kuwo, wo le ye n sindi jaŋ. N ko a ye niŋ i keta président kendoo ti, n be i faasaa la fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Bari niŋ ŋa a koroosi i maŋ ke moo kende ti, n be n bo la i to. Biriŋ ŋa wo fo, niŋ moo doo meŋ faŋo be jee, n te a too fo la de. Wo ye a buloo ke n ye duuma teŋ, a ye n ɲaa kono juubee, a ye a buloo ke n ye teŋ ko ŋa diyaamu domandiŋ. N ko a ye hani de. Ɲoo kooma kuma nte jaŋ de, ɲoo ɲaa la kumoo le be jaŋ. N ko a ye Adama, moto kuumaa te n na n naata kafu i ma. Koridaa kuumaa te n na n naata kafu i ma, n naata kafu i ma le puru n na bankoo. Ŋa a bondi meŋ kono, fo ntelu doolu bee tarata exile. Ŋa a bondi meŋ kono, ŋa i seyindi jee le puru komeŋ i ye naa wo baramoo meŋ keta Gambia diŋolu jusoo la, aniŋ i la naafuloolu niŋ i la karijee la, i ye a jaara. Ala ka a koolaa fo Ala si laa i kaŋ ka i jaara. Wo le ye n sindi jaŋ de. Niŋ motoo le mu, ŋa wo soto le. Niŋ koridaa le mu, ŋa wo soto le. N maŋ a loŋ i be naa meŋ ne dii la n na duniyaa kono, meŋ tambita wo la. Bari i si meŋ dii noo nte la duniyaa kono, meŋ tambita wo bee la, wo le mu foroyaa ti. I ye foroyaa i la bankoo ye. Bankoo ɲiŋ a ye dookuu. Feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara tiɲaaroo le mu, nte silanta meŋ bee la Yaya Jammeh la waatoo, i ye a bee bayi. Wo le ye n sindi jaŋ. Alhamdulillahi. N kontaanita ŋa n kaŋo fo a ye, n niŋ a be siiriŋ, a ɲaa niŋ n ɲaa. Bari biriŋ ŋa a je n ko, nte la hamoo niŋ meŋ mu, a maŋ tara wo ke kaŋ, n ko, ŋa n bo a la kuwo to fereŋ. Baawo n maŋ a loŋ, a maŋ n loŋ. Meŋ ye n deŋ bankoo loŋ. Hani Basse n niŋ a maŋ ɲoo loŋ. Ntelu be ɲiŋ keloo la le biriŋ Adama Barrow maŋ ɲiŋ keloo daamuta. Baawo ntelu be ɲiŋ keloo la waatoo meŋ na, wo tumoo 94 la ntelu ŋa ɲiŋ keloo daamuta. Wo tumoo patiyo, UDP patiyo faŋo maŋ loo. UDP patiyo maŋ loo. Wo tumoo faŋ a maŋ loo. Yoo, so kuu meŋ be wo ɲaama, moo kana i la foroyaa fayi. Meŋ niŋ be Adama faasaa kaŋ bii,